mole le tātou tāpua inga se I suena tātou tuspaia I le salamo lima sfumatasi. Salamo lima sutasi tātou whaitauina I tāpena inai ia o tātou loto. Mai se o tātou wanganga ina ia mawhai o na tūtasi atu le wha moe moe o le nitai au. Ina ia tātou tāpua ia I le tātou atua ma le wha mauna. Ao se awanoa le leifo nei o te whatalofa atu I le paia ma le mamalu o le tātou tāpua inga le nitai au sungai I ao a mai se sungai tiakono mo tau whantua a mai se le paia lasi lasi o le tātou e kalesia o e mātua se I o lava na ia tātou whanawiti whai o na tātou mafuta le nitai au whatalofa atu foi I nisi o nai o tātou mātua ma ainga o wō mai masani o lo tāpua I mai lunga o penga te whailangi I le nitai au. Wha mālor soifua lau lei, le soifua maua I le nitai au. Ua toi whangu I tātou o le tātou ari o Iesu Keriso, ia mai le pō ana pō sa tātou mālo lo ma moe. Wha fawina lo tātou mālosi, ina ia tātou toi uru whale mai le nitai au, wha tino ina le tātou tāpua inga I le atua. Ia manuia le tātou tāpua inga I le nitai au. Ai silsilane, salamo lima sutasi la tātou whaitau whau o wai, le whai upu mua mua e whaangata mai le whai upo iwa. Salamo lima sutasi tātou whaitau whau o wai, le whai upu mua mua se I whaangata mai le whai upo iwa. Le atuai e alofa mai a tau, e tusa malo lava alofa, e tusa male tele o lo alofa muti muti vale, e solo e sea o soli tu la fon. A wawo o iloa e au lo soli tu la fono, e le au noa foi o na iai o luma o la uang sala. Whauta na whanau a o malea mi o leanga, no o iai fo I manawa o lo tina maleang sala. Ia e wha mamai a te au le isopo o na mamai leo a. Ia e fulu mai a te au o na sina sina ai leo a o e siri lo le kiona. Whai upo iwa. La tātou tāpua I le tua. le rielo mātua tua CCCS. Wa ulu fale mai lau whanau whatua tua le nei tai au,
sia e le vi inga ma le whamanu ma le whaftai e tau ai. Sula ina e lo alofa ma lo wanga le lei ia te matou. Ai matou te tū lava i o luma le lie ma le ngatete. Ono i matou o le whanau ang sala. Te le na wao matou whale tonu ma o matou se ma o matou leanga le lie. I lo matou vano no fuai ma le isi uso a tangata o lo matou tapua i whatasi. Ai mai se lava i matou ma o matou ainga. Lo matou tutu lai o luma. Lo matou vā malawa fio le lie le au noa lava. Tele na wao matou leanga ma matou wang sala wa whaia pēr. Wa matou ati o luma le lie. Tāra sanga ina lo wa lofa tu noa ia Yesu Keriso. Wha maangalo i matou. Wha maangalo i matou i le amatanga o le matou tapua inga nei. I le toto Yesu Keriso lo matou wali whaola. Wha mamaina ai o matou tangata atoa i le tino o le mawhau ai meise o matou loto. Ina ia mama i matou e whaia le nei tapua inga. Ma whaia ia moni ma le wha maunu. A wao loto wa mama le lie e te fia fio tu mawai. Wa te tala ina atu o matou loto wa wha mama ina e la wa fio. E a fio mai ai lo lava nganga pa ia. E tauto lua ina i matou ma sa unia o matou loto. E whaia le nei tapua inga i la wa fio le moni ma le wha maunu. Mai watu i lo vi inga e wha vavau. I lo lava suafa Yesu wa matou te talo atua i nei. Amene. Pese lua sifuru ma lua o le a tātou pese ai. Oh
whaitawina o le tuspaia, o le tusfilifilia mo tātou le nei aso, mo mai lea le whengainga fō. E vangalia le whaamawina e mātaio o lona mtau pua tolu, tātou te whaitau le whai upu mua e whaangata mai le ono. Our scripture reading for this morning is taken from the New Testament, Gospel according to Matthew chapter 3. We shall read from verse 1 to verse 6 from the Samoan translation. Mātaio lon tau pu tolu, tātou te whaitau whiawa wai le whai upu mua e whaangata mai le ono. Whaafonga mai a whionga pa ia al tātou li. O na po ia na sa wai Ioane le baptiso, ua tāla i atu le vau iutaia. Wa o ia lava le nei na whai mai ai le perfecto Isaia ua whapea mai o le leo o leo wa alanga le vau. I nā teu ia o tau le ala o le alii ia whaasa o nala. Ono atu ai lea ia te ia o Yerusalema mai iutaia uma a toa ma le tu uma Yortana. Whamanuia le tua le tātou whaitau mu whaalongolongo ia nā whionga pa ia tu maupea ia te ia lona lava viinga nei masa uma se io o le whaavavau lava a mene. Tā alofa Tamaiti. Tā alofa Featuna'i. Oh, ma alo lava nei tae au, ia tau whanau. Whaafitai le whaamalosi mai le tātou lotu le nei tae au, e u lava le tu ua le au ngasa. Ai ese lo fia, lo vava i atu o le tau teo mai le lotu. Whaafitai ia tau whanau, ia mesi fui o tau mātua, ngā luenga le lei o lo tau whaia, ia le mai o tātou whanau pe au tau o mai. I le tātou lotu ma le tātou tāpo inga Tamaiti, tātou tala i le nei tae au. Stones rot, but words remain. Stones may rot, but our words will remain. O le tala neo tala whapetania ai o lo atangi ai le upu fo lea tātou po rea ngā upu lea tātou whasamoa. E pala le maa ai le pala le tala. Now, this Max was an old man who had two neighbors. One he gets on very well, the other one he doesn't. But he always likes to dig his nose into other people's business. And he's sort of an old man who likes to spread rumors about others, especially about the neighbor that he didn't like. Now, one day, his neighbor by the name of Bob had his bike stolen. That's the neighbor that he likes, Bob. And Max said to Bob, and Bob said to Max, do you know who may have stolen my bike? Of course, Max, the first person that Max thought about was his other neighbor, and says to Bob, you know what, Bob? I think I saw Jim with your bike. He took your bike. So Bob called the police and had Jim arrested for stealing. The police investigated the stolen bike and found out that, in fact, Jim was innocent. Max had made a false, Bob had made a false accusation about him. So Jim felt really, really humiliated, even though he didn't go to jail or anything, but he felt humiliated that all his neighbors saw the police came and took him away for stealing Bob's bike. So Jim, instead of suing Bob, who owned a bike, but he sued Max because he was the one who went and told Bob that it was him that took his bike. So Jim sued Max for wrongly accusing him, and they went to court. And in court, Max said,
he was so sorry, but it was just words that someone had told him. But he meant no harm by it, by saying it was Jim who stole Bob's bike. So Max was found guilty for wrongly accusing or making a statement that led to Jim being arrested. Now the judge, before sentencing Max, said to Max, write down whatever you want to say on a piece of paper. On your way home, start tearing up the piece of paper as you go back home, and then just throw it away. And then tomorrow, come back to hear your sentence. So Max wrote something down, and on his way home, start tearing up the piece of paper, and he threw it everywhere, and he went home. The next day he went to court, and the judge told Max, now before receiving the sentence, did you do what I asked you to do? And Max said, yeah, I did what you asked me to do. So the judge said, now Max, go back out to the courtroom and pick up every single piece of paper that you tore up and threw away. And of course Max stood there and said, oh, I can't do that. The wind must have spread them, and I don't know if I can find all of them. And the judge said to Max, in the same manner, simple comments may destroy the honor of a man to such an extent that you can never be able to gather it back or bring it back. Max asked for forgiveness. But that's our story. Tamaiti, e pala le maa e pala le tala. Stones may rot, but some of our words will still remain. Don't blame anyone without knowing the truth. That's the first thing. First lesson from our story. Because your word, one word, can ruin someone's reputation for life. Forgiveness may be given, but it won't clear and wipe away the hurt that you may hurt someone because of your words. Pea al tātou urutala le nei tai autamiti. Stones will rot, but your words will not. E pala le ma, ai le pala le tala tamiti. O tātou tala na, ma fau le tātou before you speak. Am I going to hurt someone with what I'm going to say? If you are going to hurt someone, don't say it. Just don't say anything, unless you're going to say something to encourage the other person. Ia manuia tere o tau whanau, i le anga le leima le alofa o le tua. Tātou pese le pese, e se laus fulma le wha. Se laus fu wha le pese, na tātou pese.
talo le whawhitai, matu ina atu nisi o tātou manao i le tua. Tātou wifo matata. Le tua o le whaavavau, o le tua lava sai le amatanga e o lava i le ngātaanga. O la ua fio sili o na lata mai i a te mātou, ai mamau fo i mapaia lo nofo ali i te fio ai. O lo e o ngā tonu mai si o mia me uma mātou te whaia, o lo manui ai o mātou whaiva mo mātou tiute ua wala wina i ai, lo mātou wola mare soifua au auna o tangata. O lo e loto lotoi te tonu o wha moe moenga le lei uma, anai o mātou a inga manuu, ai meise fo i lau e kālesia. Mātou te le tau mate fo i le nei tae au. I lou au wai mai i a te mātou ma lou loto lotoi te tonu o lou malu pa ia nei, a o tāpua i lau whanau whātua tua. O lau a fio lava o le tua e whamaonu, e te le tu ua i mātou i a whano i so se mea. O lau a fio lava o le tua ua uru whale mai ai lau whanau, e sula ina lo walofa ma lo wanga le lei i a te mātou. Ai mai se le a matanga o le mātou whainga malanga i le ne tau sanga, o lo o iai la ua fio i mea uma. Wa mātou whailo ai fo i le ne tae au manisi o lau e kālesia, na whai malanga atu ma ua toe taliu mai le manuia sa whea ngai ma wha moe moenga le lei uma. A inga i si o mātou wa tunu i Samoa, ia e meise lava isi a tunu e lata mai. O whape nā fo i le nei tae au le lie mana tua i lātou o lo iai pēa i Samoa, ai meise nisi o a inga na whai malanga i le nei vai asu. Nei mea uma a mātou toi tō manatu le lie, le anga le leima le alofa la veai o la wafio i a te mātou. Na mātou langona i leo le loto whawhitai. A waile ngata o i lātou o e na whai malanga, a i mātou fo i o le sa tāpuai, ma mātou no nofo i o mātou a inga i te tonu o le nei atu nuu, ma whaatino o mātou wha moe moenga le nei o mai le nei asu. O lo e malu puipuia i mātou, o lo e wha mamau wha so songa le fili ma le tia polo, ai meise wha lave o na tutupu wha fuosei, e moa i mātou le wha noa noa. Wha malo wha aftailo wanga le lei manau tau singa alofa, o moa i le malosi le nei tae au, mātou te uru whale mai lo manu. Ma mātou tu e wha fo i atu le taulanga o le vi inga o le wha manu ma le wha aftai. Wha aftai le nawa yaso walua tuta maa, sa e au wai whaatasi mai mātou na e a mai le malosi, o le poto ma le ata mai e whaatino inai, o mātou wha moe moenga le lei uma. Sa iai lo walofa tūnoi tonu o maaftanga a inga taitasi, ai meise lava le li e lau e kālesia i ana fuafuanga mo ona wha moe moenga. Whaafetai lo sosia ma lo tamau a inga sa mai, le aise mea o nge ai lau whanau whatua tue o mai le ni tae au. A whaifoi wale ta ngolima le tasi o lo fiso swani le isi. O lo ta pena ina fo i e la ua fio au wala esese. Ma tau te maua ai lo walofa ma lo wanga le lei ma le sosio o lo tamau a inga sa mai. A ma lo whaaftai lo le tu la fo ino i mātou le li e ni mativa. Au e whai mea sili mo i mātou. Mātou te whaaftai le manuia o maaftanga a inga ma whanau, ai maise le loto lotoi o la ua fio i tonu o vaenga ese o le nei e kālesia. Le nafo i vai aso le lie ngā ruenga whai pēa le au whai pese, a o mātou tāpua ia whaiva o tangata i a mātou te talo ma mātou tārsang. E vi ia pēa la ua fio le soifua tau tua, ma le soifua au ona o tangata lo. Ai maise le tāpua inga nai o mātou mātua, mai lātou wa mātutua le soifua.
o lo tapua I matu I le mulipanga matatalo I wha moe moenga ainga ai mai se le kalesia. Whawhitai lau tau singa ia I lātou. O e mamai ma e leo ato toa le manosi mai lātou o lo maua I mai tu mau. O lo whātu mauina pēr lau wha mano longa pa ia tamai a tei lātou. Ai mai se lau wha mawhan whanang. Whawhitai le nei tai au mātou whaitapua inga manisio na ia mātou a inga wō mai masani le tala le lei. Whawhitai ia wano tāu e whituwha iai le rie lo alofa tunoa. Ma mātou whapena na sang iai fia. Ma o whiofo o whitai le lofo o lau fio. E ale le mātou wheiloa I le nei tai au le mātou tāpua inga. Whawhitai ono aua fionga pa ia le rie. Wa mātou whaitau pe iai. Wa mātou whalongolongo pe iai. Taitaiina I mātou le ria I ala pongi sao le whātua ai mai se lava ea o ai maa o ina ai mātou I le whāutauta. Whawhitai le mana o lo wanganga pa I e tautolua ina I mātou I taimi o whaoso songa. A le whawhitai si sili ono Iesu Keriso lo mātou wali whaola na ofo ina mai lo na soifua na maliu matoi tu manu malo. Wa mātou manu malo whaatasi ai mai e le ola e whaavavau I le whātua ma le salamo whamaona. Ia tu mau la ua fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga nei se I o le whaavavau. O le mātou te talo whamanuia mai lau e kālesia le nei tai au tama. Whamanuia mai le tāpua inga o tangata lotu o tangata whātua. Mai lau e stasi o matua le nei maftanga si o stasi e titi o a mātou whanau. E iai lo file mu mapule ai o mātou loto. Ma ia mai au whamanuianga ia te mātou umatai tōtas. Tā leni maanga vaawa ia te mātou le lia e whapena na e whamaaina. Ma whaalele ia tilina wase manuia o mātou tangata. Ai mai se o mātou ainga ma se mātou tautua I nuu ma le kalesia. Ia whapena na ia ilo wanganga le lia tonu o le nei e kalesia. Ia na fuafuanga whatatia mo le amatanga o le nei tausanga. Ia loto I la ua fio I tutonu mea uma ma whamanuia la ua fio. Ma e fo ai I o mātou lima le li e lo tamau ainga e whaatino I na aisa mātou tautua. Whamanuia I ainga lotu taitasi uma I mātua ma lātou whanau. I o lātou whamoemoenga ua whaatatitia mo le nei fo I masina e meise le lātou whainga malanga I le nei tausanga. Ia iai le lofo la ua fio la veai e whātaunu ina mea uma le manuia. Mātou te manatua le lie na I o mātou tangata mātutua. Ia whāfua loa pēre soifua ma le ola. Ia iai lau whamawhan whananga ma lau whamalo longa. Whapei la tau o lo sairi tonga fiti pēr I fufo ai meise whale mai ma fo mai ono mai o le tino. Meise la tau o maua I mai tu mau. Whamanuia ia te la tau Whaato toina la lato manosi e la ua fio. Maua pēr le anganga fia I le whātua e maua I le manosi mai a te oe. Mātou te tāro mō nei a mātou whanau. Ia latou whaingatu wanga I le nei vai tau. Manu pui ai latou. Mai whaoso songa umatama. Ai iai lo walofa tu noa Taitaiina I latou lo latou whamoemoe. Ina ia manuia mea umai lo whatasi mai. Mātou te tāro nei vai aso fō. Ia Taitaiina pēo tangata le li e, pe a whea ngai ma ngā luenga o le nei fōi vai aso, te tonu o whale whai ngā luenga, ai mai se fōi le whatu ai ngā tausi. I mātua e tausia na ia lātou whanau, ai mai se I lātou o lo tausia na I tangata mātua mai mamai. Mau o le lātou manosi, ia mau o le ono sai ma le oli mai a te oe. Whamanuina la ua fio I mea uma lātou te whaia. Ia iai lo file e mū le nei aso, ia mātou fuafuanga ma whaamoemoenga umatama. Awane e tū la fo ina I mātou. Ai iai pēr lo fina ngalo alofa. Whaonga ina I mātou le li e au na I istangata. I whi au ma ngā luenga o lo ngā lulu e I whaamanuia. Ia ai mese fo I lo mātou wola ofa ina atu mō la ua fio. Whaonga ina mō la ua fio ma lo fina ngalo I te tonu o lau ngā luenga ma lau e kalesia. Ia anga le leila ua fio ma whaamanuia le nei aso. Tau nuu mea uma e mau ai se vi inga o la ua fio.
mana tua nei o mātou tangata o loi ia tunu mamao, i o tuua le nei maftanga, ia malu pui pui ai lātou le rie mai whaalave lave, whaafuasei o na tupu, ia e meise wha mai ma mea uma le rie, a ia manuia lo lātou ia tunu mamao i maftanga mainga, ia e meise wha moe ngare lei o tuua ai le nei ia tunu. Mātou toi wheiloa ai le manuia, lo walofa ma lo wangare lei, i se aso o i luma tu sai ma lo finangano. A mātou whaalongolongo le rie lo fetalai mai le nei tai au, la unga la ua fiu ale la ua au na whatauwa. Po se ase whi au mo i mātou le nei fui vai aso. A wale mātou whai ngā malanga a mata le nei tau sang. O le mātou talo le rie, wo fui natu. Whatasi ma talo le oi o mātou loto. Whai i ailo finangano. Mātou wala watu nei mea umar suafo Jesu Keriso le na o mai le talo. Lo mātou tamae o le langa. Ia pa ia lo suafo. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le lalolangi e peo ni whaia le langa. Ia e fua i mai a te mātou le aso nei tau mea ai e tau ma le aso. Ia e wha maa ngalo ia te mātou ia mātou on sau. E peo i mātou fo i na mātou wha maa ngalo i nātu. Ia e wanga le anga mai ia te mātou. Aua fo i e Taitaiina i mātou whaso songa. Ia e la vea ia i mātou ai leanga. Awa e ou le mālo ma le mana. A toa marivi inga e wha vaula. Amen. Tātou tāpua i le tueala le tātou fua. le lie Jesu Keriso tau lavo se mei lo ngai lo matou loto whaftai
I le taulanga CCCS na e Taitaiina I lo lava soifua ma lo wola. Na ofo ina mai ato toa mo I mātou ua manui ai mātou. Ai tau lava le lie se mea ilonga ai lo mātou loto whawhitai ua mātou toe ofo ina atu nei tupe whatasi mo mātou tangata e ui lava I mātou e whatau waa ma le ato toa. A wā lau whiau ma lau ngā ruenga I tutonu o le nei e kalesia ma le kalesia au au. Talia mai la mātou foai ma e whapa ina ma whaamanuia mai lau whanau I le nei tai au. I lo lava suafa Yesua mātou talo toi nei. Amene. La tātou toi pese se lau valsfuru. aunga le suafa malu le tuol tama le aloma le anganga pa ia. Amen. O mawon matua tu safi tawina le nita e au ma tayo lona mtau po tolu whaonga ina le whai upo e lua. Ina salamo ia o tou a wa latalata mai le malo o le lana. Repent, for the kingdom of heaven has come near. Matthew chapter 3 verse 2. O le manatu au tu o le nei vai aso whai mai, a matanga fo. A le manatu au tu o le nei lava sa, salamo. A matanga fo, salamo. Starting afresh, repent. Tu sai ma o ngar tu spaia, e lua lava ngai o inga e whai al tangata, e au si ai le ola whaavau. O le whatua tua, ma le salamo whamaun. Whatua tua, ma le salamo. Ai le lava na le whatua tua,
e sao ai i le malo le lang. E mana o mia lava le salamo, a wā e ala ona whātuatua, ona ua mua ona salamo. A wā le fina ngalo tau longo leo le atua, mai lava le amatanga, ina ua anga sala le luai tangata, salamo. Pei ona whamawina le perfecto Ezekielu, fetalai le atua ia Israelu, li liu maia, ina li liu ese yo o tau soli tu la whanoma, ona le whaia leo le angsala, ma me tau suwai ai o tau. A le fina ngana foi leo keriso, pe ona whamawina le vangalia luka, o te whai atu ia te o tau, a whai tau te le salamo, e whapena lava ona whano uma o tau. Whiau lava le tasi o salamo, fola ina Ioane le baptiso, le ntatou whitawina le nita e alfa me Ioane, i nā salamo ia o tau, a wa lata mai le malo le lang. O le foi le whiau na wha mamawhaina e peteu, i lana launga ia i utai le aso Pentecost, wa mai peteu i nā salamo ia, mai e taitasi na baptiso ina o tau uma, i le suafo i Jesu Keriso, mo le wha maanga loina o angsala. Ma o le whiau lea na rau alunga le tala inga le apostolo Paulo inu ese whai mai Paulo na wha pale le tua i ona pō le valea a o lo fetalai mai nei uma inu umalava ia salamo. E tolu ni la ngona e ma sani lava ona ave seina e le to tele o tatou whai mai o le salamo mea lea. There are three things that many of us mistaken for repentance. Mua, o manatonis, o le salamo, o le whanoa po le le fie se me o whai. Repentance is regret. Taitaiina e le tūlanga, e le tuainga salamo. O le tangata fo i lea whainga luenga, o i se me le fie ai i lana pule le whaingalu. Ia o nā lulo le whaafefe le pule le ita, ia ma fa ma vai mai ngā luenga ma tele tala le pule ma teva le fale le toe fia fai ngā luenga ai ma lama ele taia o toe mafa fo wane le mena fai o wale isi tupe whatau le whalawa Tamaiti o tongi ei le fale pau fo i le whasoa mo le ainga o na ngalangona leo o le whanoa noa o na ia langona leo le fia ia te ia lava o na ua iei loa or regret lana mea fai. E leo salamo, he just regret what he have done. Repentant is not regret. It is not feeling bad about an outcome of what you have done. E leo salamo mea. O le sila ngona tātou te ave seina o le salamo, o le māsiasi, being embarrassed. E ini tinae, stasio au lotu, stasio e kalesia. Se kalesia e tauoloa, tēnei tangata maulunga man mauoa. E ia la le maftanga tinale e umarole lotu. E o e whaile lato i puti, pēr umarole. E poto lava e le pito e poto ai. O le, ai le po whesi tinale au lotu e mui mato mumu iai. Ta silaso, na isi tina e lotu le au lotu le. Ia e le mau o tele pe o tina ia. Aena langona lava le faitioina o na lava mo na la e tinane faitioina le mativa o lona ainga ai mese le ula vale o lana whanau tonu o laulotu na o ai lava le lauina o le whaina elo se tulo o le tina i lona whale ai le o lava i tonu o whale o le tina ai whaate ia le au mui i le whaatulo wane o tina lea maloi matana mui sa tu o le me tau wai ofu te telefongo coach ma ia langona uma lava mui ala vaenga le ia te ia le ala wala ngona tina nei le masias ma fa tau nau le tina le watang fa mangalo so la tu leang e le fa tau nau wina se fa mangalonga ona o sala mo i le lato mui o ia ai o fa tau nau wina le fa mangalonga ina o masias ua maua le lato mui.
Repent is not being embarrassed. It's not feeling terrible about your actions, but it's about protecting your own reputation. Ngā salamona, e alana salamo mo oe lava ia. Malona tōru o la ngona e ave se ina le tō tele o tātou whai mai o salamo. O le whātu ese, to apologize. Awa le tele lava o tātou e manatu e whātu ese loa mo se me se ua whaia ia o le salamo lava lea. Many of us think apologizing for something we have done wrong is the same as repentance. Well, it's not. Awa lo fa pe atu e fa atu ese atu pe a fai se le wala e fa winga ina ai lau tala. Listen to this. Wa upu e fai tatu fa atu esenga. Fa atu ese atu pa fai se le wala wa e fa winga ina ai lau tala. E fa atu ese atu I au tala e fai lau fa nau. I le fa pe o le leanga o lau fa nau ma le lea lo ia. Ma le lea o ina le lei. Fa longo I tala I o fatu ese. Wa fatu ese nga I tangata pe fatu ese. Ai fa longo le ia. I fa upungo e fatu ese. Ai alu watu e tua ma le excuse. E le aise le anga o lana mea le na fai. O nono winga. E fatu ese ai le moni salamo. You must say sorry, but you are not repentant. Pe ia le fatu ese nga Max. E na fai a Jim I le tala Tamaiti le nita ea. Ale fesili la. O le ale salamo. What is repentance? O le ale salamo. E lua ngai o inga e fai al tangata e fai lo ai wa e salamo. Two things one needs to do to show repentance. Mua ia suia a tō tātou mawhau whau maloto. We need a total change of mind and heart. O le upu e leni metano ya. O lono winga o le change of mind. Meta change no ya mind. E wha matala ina le upu lea metano ya. Le suia a tō lo mawhau whau ma lo loto e oe lava ia. Sui lava oe. E te loto iai. Ia se swinga o lo loto ma lo mawhau whau. E wha matala ina fo e le upu lea metano ya. Le sui o lo mawhau whau ma lo loto e te furi tua I le angsala. Ai meise le sui o lo mawhau whau ma lo loto e te tū e li liu ma to e foi I le tua. Mea nā e tau o repentance po le salamo. Au nei swinga uma. Le mwhaion tātou whaia pēha e le loto e suia oe e le tua. O nā i eini manos. Wal taimi lawe suia ai oe le tua. O lo mawhau whau ma lo loto e automatic lawa le suia o lau amio. E te amio wha le tua. Ai te le tua e amio wha le lalanga. Ma o ngai o inga lo na lua na. O le suia o lau amio. E lo aiwa e salamomon. You need a total change of behavior to show you have truly repented. Ma o le suia o tātou e le tua, e le ona ia whafo wina o tātou tangata. A ia fua mai ni suinga fau whale tua, e ilo ai e tangata. Wa ve tātou ma tangata fau. Pe on whetalai e su le vengalia luka. I o tau fua mai ni fua, e te tau ma le salamo. Tātou e kāresia, Sandringham, I le nita e au. Mai se le tāpua inga nei o tātou a inga mawo I le tala le. E le mawhai o na tātou fola ina. Ma whātino ina le tala le lei au noa male salamo. A wai leo se tala le lei o tātou fola ina. Pe a whai le langona le salamo mua. E whapena foi pe a tātou tū awanoi tangata angsala. E loto lo toi pea I se mawtanga ma se kālesia. A e le fia salamol nā tangata. A wā o le wha o le ole lava lea I le tua ma nganga o e whātua tua. A whaifo e manatu stasi e wha o la ina o ia I Keristo e au normal salamo. Wha e longa nā e le o mana malama lava nā tangata.
O lo whaapongi sa ina pēr le nā tangata. I le keriso o lo tātou tāpua i ai. O lo pongi sa fo i le nā tangata. I le wha moe moe i tala atu. O le mafuanga e lai o na tātou salamo. O le ale wha moe moe. Ale na mōri mawina e la apostolo Ioane. Na wha e loa i ai e Iesu keriso le motu o pātang. Pa ma Iesu. O le mele nei wa fia mauaile o na sai o le au paia. O e wa tausi polo inga le atua ma le fatu o tua ia Iesu. Amu ia e oti o i le li. E a mata i nei on po. Ina ia lato malo lo ia lato ngā ruenga tinga. A wafo i o lato ngā ruenga e muri ia te i lato. Wha moe lea. I tala atu o le salamo moni. O le suia ato o lau tangata. Tu ma toe fo i le tua. Sui ma fau. Sui le lotu. Sui ai ma le amio. Yo Sandringham a un no mar salamo. E le aiso tātou wawa noa i le langu. E mana o mia e peo na wha manatu mai e le tala le tae au. Ia tātou salamo. Wa lata mai le mālo le langu. O le amatanga fau lea. Mana o mia i mo tātou le kālesia le nei tausanga e le tātou whainga malanga. I le amatanga o le nei tausanga. Tātou amata ia i le salamo moni. Sila ane i lau vā marisi o uso a tangata. Sila ane i lau vā ma lau to lua ma lau whanau. Ai mese lava lau vā ma lau atua. O le ali tu ai ngā salamo o e wha ma mawhaina. O e tau sisi le salamo wha noa ina ua se lau wha unga. Te ngā salamo na. O e tau sisi le salamo ma siasi ina ua maua lau ova. O e tau sisi le salamo wha to ese tau lava ina o upo se o na lafo ai te leo la ngona lau se. O e tau sisi le salamo monu. Suia atoa lau mafau fauma lau loto e atangia i lau a meo suia. E atangia ailo i ate o eletu. Sandringham, e le whaatapula ina taimi o le salmo. Ioe. I le ihi whaatatia mai e le tua e le salmo taimi nei e te le maua le ola. Whaavau le ai. A wana o lava le pango tā. I ono toi taimi i lungor sa tauru. Pai mai o ia Iesu wa tonu la ta sala. A o ia nei. E le ai se mea e le tusan whaia ia. Iesu e mana tua mai a. Pe a fio mai lo malo. E mai Iesu e moni o te whai atu i atu oe. O le aso tatu whaatasi ma oe partesu. Ioe. Teimi e salamo ai o le mea nā oe. A e ta tala le avanoa e le tua. E le tāpunia. E le tu taimia fo. O le talo le whai salamo le ni tae ao sa tātou whai tauina whai mai whai salamo. Le atu ai a lofa mai a tea. Tusa mo lo lava alofa. E tusa ma le tele lo alofa muti vale. Ia e solo e seo soli tu la fono. Ia e matuafu fulu mai a tau la ua mio leanga. Ma ia e wha mamā ia tau i la uang sa. Ia el tatu e kale sia. O le tatalo fo le nae mana o mia le amtango le nei tausanga. Tātou te tatalo ai. Ma tātou whaatino le whiau o le tala le lei. I nā salamo ia. A wa lata mai le mālo le atua. Amene. Pese lua se lau fitsurono o la tātou pese ali. Wow.
le ngang whaftai tele, i le tātou tāpua inga le nei tai au, i le tātou au lotu, ia e maise fo i le tātou au whai pese, ia mō vi inga o le tua, whaftai tele mō ngā ruenga, whai le nei tai au. Ai whaamuni mai pia mai le tātou tāpua inga mō a tātou wholanga, a tātou whai utara. O le manuia ma le file mū, o la ua fio le atua le tama. Le alofa sisi le so Yesu ke riso lo mātua li whaola, maaftanga malau fio a nganga pa ia. Ia ilunga le ia te i mātou manei malau whanau, whātua tua i le lalolangi atua. Nei māsa uma se io o le whaavavau, whaavavau.